«Ал-хаяу минал иман», деген. Уялмакъ да имандандыр деген. Уялмакъ да имандан. Бир керен мен оьзюм гёрген, эшитген зат дагъы. Оьзюню кёп къызлары бар адам, бир охугъан алим адамгъа, адамланы арасында яхшы адам деп айтылгъан адамгъа: «Я, магъа бир дуа эт гьали. Аллагьу Таала магъа яшлар берсин», — деп. Яшлар тюгюл, улан берсин деп. Къызлары бар, уланы ёкъ. «Бек этермен, Аллагь буюрса», — деп, о адам жавап берди огъар. «Сен оьзюнг де тиле Аллагьгъа, оьзюнг де эт дуа. Мен де тилермен сен саялы, сен де тиле». А сен тилеген сонг, мана, сен тилеген сонг, мен тилеп не этейим? Аллагьу Таала айтмаймы, сен де къайда сугъуп гелесен, о гелген сонг деп айтып. Сен саялы о дуа этген сонг деп, сен де къайда сугъуп гелесен деп айтмаймы деп. Муна къара, бу да терс гьакъы. Аллагьу Таала сюе сени тавушунгну да эшитме. Англашыламы? Муна шу гьар затда, гьар затда. Бирев барып сав адамдан тилеп къойса да, тилеме ярамайгъан кюйде, яда яхшы адамны зиярат къабуруна барып, шонда дуа этип, терс кюйде тилеп къойса да, о англатмай о этилеген къайдасы, тюз къайдасын тайдырып къоймакъны. Намазда шонча биз билеген намазны да бар халкъ тюз кюйде къылмай чы. Башы ярты кюйде Алгьамны охуй, тюз кюйде гьарпларын да чыгъармай, башы аркъалары да ачылып, беллери де ачылып, шо кюйде намаз да къылып юрюп тура. Намазы болмай чы, беллери ачылса, масала. О кюйде тюклери ачылгъан кюйде намаз къылагъанлар бар. Гьа, намазны тайдырып къоймайбыз чы. Ошибкаларын тюзлеме тарыкъ. О Пайхаммар салгъан ёлну, Пайхаммар гёрсетген ёлну тайдырсанг сен, о ярамай, олай, булай билмей, сен, валлагьи, уллу гюнагь этесен. Шолай, къардашларым, сизге де аманат этип не этейим бойнугъузгъа? Мен де шолай гюнагьлагъа кёп тюшеген адамман. Мен де шолай заман-заман эсигизге алсагъыз, олар бизге ара этген эди, бизге охугъан эди деп, сав вакътим буса да башгъа ёкъ. Дагъы да бир гьажатлы бир сав вакъти тюзленмеге. Оьлген сонг да гьажатлы биз, иншааллагь, дуалагъа къошарсыз. Къарагъанлар да, тынглагъанлар да. О кюйде, иншааллагь, мен де къошарман сизин. Абдулкъадир Гилани бир керен Каабаны янында бек йылай туруп, бек ялбарып Аллагьгъа дуа эте болгъан. Огъар дуасы булай болгъан: «Я Аллагьым, я Аллагьым, эгер къыямат гюн мени сен тиргизе бусанг, мени гюнагьларымдан гечмеген кюйде, шу жагьаннемге барагъан кюйде мени тиргизе бусанг, мени, Аллагьым, сокъур кюйде тиргизип сама къоярсан», — деген. Огъар сорагъан: «Я Абдулкъадир Гилани, неге, нечик булай дуа этесен, сокъур кюйде тиргизерсен?» — деп. О айтгъан, оьзюню Аллагь даражаларын оьр этсин, оьзлер булан жыйылмакълар бизге дагъы да женнетлерде насип этсин, сыйлы болгъан Пайхаммарлар булан бирче, алайгьиссалату вассалам. Абдулкъадир Гилани суфий болгъан, тарикъат ёлда болгъан. Но тарикъатны герти кюйде, таза кюйде, тюз кюйде, шо Пайхаммар айтагъан ёл булан тута болгъан. О айтгъан: «Мени артымдан нече минглер улан халкъ бакъгъан магъа, — деген, — магъа геле, — деген. — Менден гьар затны англамакъ учун, Аллагьгъа ювукъ этеген хасиятланы, амалланы билмек учун, юрекни нечик тазалама тарыкъ. Мен къыямат гюн уяламан, — деген, — шо халкъны арасында. Шоланы гёрмей къалгъаным рагьат, — дей. — Мен жагьаннемге барамсам, гёрмей сама къалайым, — деген, — шоланы, — дей. — Шолар мени гьакъымдан яхшы ойлашып, мен жагьаннемге барып, оьзлер женнетге бара буса», — деген. Гёресен, бу ерде уялмакъ гелди. Адамдан уялмакъ, «Ал-хаяу минал иман» деген. О саялы дагъы да уллу алимлени болгъан сёзлери айтагъан шолай, нечакъы яшавун динге берип, илму булан турса да, Аллагьдан къоркъмакълыгъы, оьзлени герти динни англамакълыгъы, Аллагьу Таала мукъаллибул къулуб, юреклени алышдырып къоягъан, тайышдырып къоягъан Аллагь экенин билеген саялы, адашып къалгъанланы арасында болма болагъанын къоркъуп, шо затындан айта болгъан. Къыямат гюн мен сизден бир тилевюм бар, дей болгъан. Дагъы зат тарыкъ тюгюл, дей болгъан, биригизден. Шунча охутсам да, англатсам да. Мени Женнетде сизин арагъызда тапмасагъыз, женнетге гирегенни, Аллагьгъа тилерсиз. Бизге шу уьйретеген адам бар эди, шуланы англатагъан адам бар эди, шу себеп болгъан эди, шу болмагъан буса, биз мунда болмас эдик. Аллагьым, шонда гийир бизин булан бирче деп тилерсиз дей, нечакъы уллу гюнагьларым бар буса да деп, шолай Аллагь тилей болгъан оьзюню жамаатына. Бизин олай уллу жамаатларыбыз да ёкъ. Бар жамаатларыбыздан тилейбиз. Сиз де шолай бусурман къардашларыгъыздан, ювукъ къардашларыгъыздан тилегиз. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай бирев-биревню унутмай шапаат этмеге дюньяда да ва ахыратда да, барзахда Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бармы сорав? Шунда англашылмайгъан, сизге бирев айтгъан, англамайгъан зат бармы шунда? Гьали къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о асгьабаланы юреклери Аллагьгъа къуллукъ этмекден, Аллагьдан тилемекден тайышмакъдан Пайхаммар бар халкъдан бек къоркъгъан. Ону бар халкъдан бек гьайын этген. Къарагъыз бу гьадисге. 716-нчы гьадис. Болду. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. 716-нчы гьадис. وعن سالم بن عبد الله بن عمر أن عبد الله بن عمر رضي الله عنه. Абдуллагь Умар асгьабаны уланы, биз гьали алда эсгерген гьадисдеги Умар халифаны уланы, Пайхаммар этген затны бек этме сюе болгъан, бек ошама сюе болгъан. Гьатта Пайхаммар къолун нечик тута буса олтургъанда, нечик къарай буса, нечик тербене буса, нечик юрюй буса, тавушун нечик чыгъара буса, нечик кюлей буса, шу бары да затында Пайхаммаргъа ошама къаст эте болгъан. Гьатта дин, булай дин якъдан бар чы, байлавлу тюгюл буса да, булай яшав якъдан да Пайхаммаргъа ошама айлана болгъан. Шуну сюймеклигинден бек гючлю. Бир-бир адашгъан фанатланы эшитдик. Футболистлер болуп болмай, биринчи месталар да алып болмай, Роналдолар да болуп болмай, хотя бы футболкасын гие. Шолагъа ошамакъ учун бир зат да сама. Озокъда, биз де Пайхаммаргъа лап ошап да болмайбыз, нечик де болгъанча ошама къаст этмек. Гьали гьатта туалетге гиреген бусанг да, сол аягъынгдан гир деген. Не башгъадыр, онг аякъ булан гирсенг де, сол аякъ булан гирсенг де, о машинни скоростьлары йимик тюгюл чю. Первыйге салагъанда, бир задныйге салгъан, къарт деп коробкасы бузулма. Бузулмай чы. Коробканг бузулмай чы. Сол аякъ булан гирсенг де, онг аякъ булан гирсенг де. Тек шо не затны англатды? Шо Пайхаммарны суннаты о. Зувап болагъан. Но не затны англата? Сен гьатта туалетге гире бусанг да, шо ерде де Пайхаммарны гёз алдынга аласан. Пайхаммарны суннатын. Мени Пайхаммарым бар деп. Мени Аллагьым бар деп. Шо туалетге гирсенг де, шонда бирев де гёрмей деп, сюйген затынгны этип болмайсан. Шайтанланы уью чю бу, мунда малайиклер де гёрмей деп ойлашмайсан. Аллагь бары да ерде гёре. Шо даим байламакъ. Онг къолунг булан ашай бусанг да, гьар бир затда. Гьали шо Абдуллагь бин Умарны гьакъында бир айтаман деп айтгъан эдим. Бу гелтирген гьадисге къарагъыз. Оьзюне де ва атасына да, экисине де Аллагь рази болсун. Пайхаммар дей: «كان يقول للرجل إذا أراد سفرا», дей. Бир адам сапаргъа гетме сюйсе дей. Гьали бу адам гетме айлана, сапаргъа бараман дей, Турциягъа гетемен дей, яда рейсге бараман дей тура. «ادن مني». Ювукъ гел магъа деп айта эди. А сапаргъа бараман, яхшы, давай, давай деп къоймай. «ادن مني». Магъа ювукъ гел деп айта эди. «حتى أودعك». Мен сени булан савбол этейим деп айта эди. Гёремисен, маъналаны гёремисен? Ювукъ гелмекни маънасы не затдыр? Къолунгдан алып, къучакълап, яхшы ёлгъа бар деп йибересен. Абдуллагь бин Умар оьзю этип юрюте болгъан шуланы. Англаймысыз? Пайхаммар неге тюгюл, كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يودعنا. Абдуллагь бин Умар айта: мен шолай этемен, Этген сонг айтма да айта болгъан. Пайхаммар да гьали шу мен этгенде йимик этеди деп арты булан, къарагъыз, нечик просто этип къоймай. Гьар этген оьзюню шагын англата. Мен де шулай этемен деп айта. Пайхаммар шулай этеди бизге. Гьали мен сагъа нечик этдим, гьей Юсуп? Чакъырып сени, къолунгну алып, къучакълап, яхшы ёлгъа йибердим чи. Айтагъан сёзюнг де айтып. Гёрдюнгмю шу мен этген затны? Пайхаммар да шулай эте эди, пайхаммар да шулай эте эди. Пайхаммарны да шуну гёз алдына сала, пайхаммарны да примерге сала, шу мен этеген зат тюгюл шу. Шу пайхаммарны ёлу деп, шо да башгъа адамлагъа этеген заманда, шу пайхаммар этеди шуну деп, шо да гёрсетсин деп. Гёрдюгюзмю? Фаякъулу, дагъы да пайхаммар айтма да айта эди деп айта. Шулай, ювукъ гел деп де айтма да айтып, къолундан алгъан сонг, къучакълагъан сонг, аставдиуллагьа динака. Мен Аллагьгъа аманат этемен сени динингни деп айта эди. Ёлгъа чыгъып барагъан адамгъа динингни, ва аманатака, аманатынгны да. Бойнунга алгъан не аманат бар буса, аманат не затдыр? Сени бойнунгда яшларынг бар, къатынынг бар, биревден алгъан акъчанг бар, биревге берген сёзюнг бар, етишдирме тарыкъ затынг бар. Аз зат боламы аманат? Аллагьгъа берген сёзюнг бар, бусурман ёл булан сапарда турсанг да, биревню алдатмажакъсан, урламажакъсан, ялгъан айтмажакъсан, бесаларда булгъамажакъсан. Аманат, барысы да гире шолар. Бу орус, муну алдатып къояман. Шариат орус буса да, шо ерде сатып алып, гьалал кюйде, тенг кюйде, тюз кюйде болма тарыкъ. Бу аманатына тиледи. Ва хаватима амалика, уьч затны айтды пайхаммар. Дагъы да Аллагьгъа аманат этемен ахыр этеген амалларынгны деп айтды. Неге тюгюл эсе, не амаллар ахыр этеген? Балики, шу ахыр амал деп айта адам, шу эте туруп шу амалны оьлюп этеген амал. Намаз къыла тура буса, Аллагьгъа аманат этемен шу намаз къыла туруп оьлюп гетмекни. Яман зат эте туруп оьле алып да бола чы. О саялы Аллагьдан тилейсен, ахыр амалларынг деп айтмакъ мурады, ахыр амалларынг яхшы болмакъны Аллагьгъа аманат этемен сени деп айтасан. Гёрдюнгмю, къайтара бу ерде бирев биревге дуа этмек англашыла. Бирев биревню гьайын этмек англашыла. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин яшавубузну ахырын Аллагьу Таала оьзю лап да кёп сюеген амаллар булан шу дюньядан гёчмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Оьзю де бизге рази кюйде, биз де шат кюйде. Гьали къарагъыз. Бир-бир адамлар гьар ёлукъгъанда къучакълап тура. Бир-бир къатынлар гьар ёлукъгъанда чап, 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 чап деп уппа этип тура. Неге уппа этесен? Пайхаммарны ёлу. О арапларда да гёргенсен, бир-бир араплар бола, ёлукъгъанда бир де башгъа тюгюл, эр-къатын йимик уппа этип къоя бир-бирин. Къарышып. Бир арапланы да бар, башгъа бузукълар да бар дагъы да. О пайхаммарны ёлу тюгюл. Гьатта эргишилер буса да даим бир-бирин къучакълап турмакъ, о да ёлу тюгюл. Асгьабалар гелип пайхаммаргъа сорагъан: «Бизден бирибиз бирибизге ёлугъабыз. Ёлукъгъанда нечик этейик?» — деген. «Къучакълайыкъмы?» — деген. «Къучакъламагъыз». «Обайыкъмы?» — деген. «Опмагъыз», — деген. «Ва иннама гьия ал-муанакъа». Къол алмакъ, мусафагьа, къол алмакъ деген. Гьали къарагъыз. Гьа, шу сёзюн бёлюп къойса бирев, айтып бола, Мугьаммат Мугьсин апенди дежек, къучакълама ярамай деп айтды дежек. Айтмадым, валлагьи, дежекмен. Артын элип тынгла дежекмен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьадисни айта, бизден бирибиз бирев биревге, эртен де ёлугъабыз, ахшам да ёлугъабыз, тюшде де ёлугъабыз, айлангъанда къучакълап турагъан зат тюгюл чю. Къучакъламакъны къой, подарканы гьар заман берип турагъан зат тюгюл чю. Заман гетип, бираздан берсенг. Гьар гюн подарка берсенг, яшларынг ону подаркагъа санамажакъ, бир мусор пакет салгъандай йимик болажакъ уьйге алып гелип. Гьар зат оьзюню ценность бар, тас этмесин учун, шо сагъынгъанлыгъынгны билдирмек учун, шо къучакъламакъ арадан, муна бизин кибик, масала, жумадан жума гетди. Ихтиярынг бар къучакълап къойсанг. Англадынг? Сапаргъа гетди, сапардан гелди, къучакъламакъ. Ихтиярынг бар тюгюл, гьатта суннат, о англата, сен сагъынгъансан, сагъа да сагъынгъан. Бир ай къыдырып туруп гелгенде яшларынг сагъа къарама да къарамай къойса, нечик бола? Чабып гелип къучакъласа, нечик юрегинг исси бола? Муна шо оьзюню вакътисинде, оьзюню заманында къолламагъа къойгъан. Бир уллу хынжалны гьайван соягъан, гьар гюн ач соймайсан чы ону. Гьаракъ болгъанда, бир гьайван тюшгенде, ай, бисмиллагь деп мал сойгъанда къоллайсан. Дагъы вакъти кёп къоллап турсанг, оьзюнг де ялкъасан, онда не маънасы затдыр деп. Ондан къайры халкъны арасында бир къучакъламайгъан адам гьар гюн къучакълап, бу къучакъламады, бу къучакълай деп, бирев биревге, гьа, муну юреги таза тюгюл бугъай, бу муну сюймей бугъай деп, къайдагъы ой зат геле. О саялы биз динибиз, алгьамдулиллагь, таза, арив, бар затны уьйретген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню узукъары Жаъфар гетип бир якъгъа кёп заман, баягъы динни къоймайгъан заманда, гьижрат этип гетген. Арадан кёп заман гетип, Пайхаммар баягъы оьзюню янына бара асгьабалар булан дав эте, бирлери гетген бир якъгъа, бирлери къырыйындан таймай тура. Жугьутланы оьтюп, бусурманлар оьр болгъан. Давдан оьтюп гелген, яхшы уллу давну оьтюп гелген. Шо аралыкъда Жаъфар да гелип алгъан. Хайбар, гьа, жугьутлар, Хайбар жугьутланы даву. Хайбар къазаву бай, байлыгъындан толгъан къалалары. Жугьутланы оьтюп гелген бусурманлар. Нечик уллу байрам болма тарыкъ, нечик уллу шатлыкъ болма тарыкъ. Шо ерде Жаъфар геле. Радияллагьу ангьу, Жаъфар ат-Тайяр деп, о учагъан Жаъфар деп, ону охугъанбыз башда хабарын. Пайхаммар нечик йылай эди, яшлары оьлген заман, о оьлгенде яшларына барып, къатынына барып. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къучакълагъан Жаъфарны. Оьпме де оьпген, айтма да айтгъан: «Мен билмеймен, – деген, – бугюн мен не затдан бек сююнейим, не затдан бек шат болайым. Хайбарны бусурманлар оьтюп алгъанлыгъына шат болайым бек, яда Жаъфарны гёргениме бек шат болайым», – деп айтды. Нечик гючлю сююв бар бу къардашланы арасында. Бу асгьабагъа Пайхаммар, оьзюню узукъларына. Бу Хайбаргъа шат болмайман не зат, огъар да шат бола. Бусурман къардашын гёргенде нечик шат болмакълыкъ гелди Пайхаммарны, алайгьиссалату вассалам. Бу Жаъфар оьлген заманда нечик Пайхаммар къыйналды, йылады. Муну хабарын эшитгенсиз, уьч башчы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буланы давгъа йибере, айта: «Бу оьлсе, экинчиси болар, экинчиси оьлсе, уьчюнчюсю болар», – деп. Шоланы бириси Жаъфар болгъан, башчылыкъны тутар деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалар булан олтургъан, къысгъача айтаман, олтургъан асгьабалар булан гёзьяш тёге. Гёзьяш тёге. Пашман бола. Олар сорай: «Я Расулаллагь, не иш бар?» – дей. Гёзьяш тёге. Ахырда: «Ва алайкум ассалам ва рагьматуллагь ва баракатугь», – деп бир гьавадан бир адамны къолуна баргъанда йимик къолун узата. О заман асгьабалар сорай: «Я Расулаллагь, не иш бар?» «Жаъфар къардашыгъыз гелди», – деген. Оьзюню къангъа булангъан, боялгъан къанатлары да булан сизге салам берме гелди, деген. Ай, Пайхаммар оьзю олтургъан еринден туруп, шо къазаватда езиги булан шоланы оьлегенин биле болгъан. Гёре болгъан. Айтма да айта болгъан асгьабалагъа: «Палан башчы оьлдю, гьали экинчиси оьлдю, гьали Жаъфар оьлдю», – деп. Абдуллагь бин Равагьа, Зайд бин Гьарис. Булар болгъан асгьабалар. Гёрдюнг, Аллагьу Таала Пайхаммаргъа шолай, шо ерде олай гьалда берди. Гёрме тарыкъ болса, биз гёрюп болмайгъан затланы сюйсе Аллагьу Таала гёрсетип де бола. О кюйде асгьабалагъа да гёресен, оьлген булан, шо оьлген деп айтагъанлар гелип де бола экен, Пайхаммаргъа салам берип де бола экен, асгьабалагъа да салам берип бола экен. Но тек биз гёрмейбиз. Неге тюгюл эсе, бизин гёзлерибиз осал, юреклерибиз къара. Олай бир юрек таза болса, Аллагьу Таала кёп затны бу дюньяда гёрсете. Къарангылыкъ, о англатмай бир зат да гёрюнмей деген зат. Къарангылыкъ англата бу гёзлерибиз осал. Нече къарангы болса да мишик гёре 6 метрге. Нече къарангы болса да, ночной бинокюллер салса да гёре. Бир ярыкъ этеген заты ёкъ буса да. Ону инсан этген, о ночной бинокюлню гёреген этип къарангылыкъда, Аллагьу Таала оьзю сюйген къулун юрегин нюрландырса, о гёрмежекми? О саялы «Иттакъи фирасатал муъмини» деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муъмин адамны алдатып, ону башын булгъап, о кюйде оьтюп къалар деп ойлашма, къоркъугъуз деген. Муъмин адам не, герти муъмин Аллагьны нюрю булан къарай деген. Сен нече гёрмей дейсен эсе де, о герти муъмин буса, Аллагьу Таала огъар гёрсетежек, бар затны ачажакъ. Герти муъминни алдатмас эди, бажармажакъ. Гьали шундан англашылды чы бизге, Аллагь буюрса, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ёлу. Шолай сапаргъа чыгъагъан заманда дегенде, сапар янгыз бу самолёт булан, янгыз поезд, башгъалыкъ ёкъ. Къоркъунч гьар заман бар. А 2 сагьатдан етише ала чы, уллу сапар гетем, 2 сагьатдан къайтарып геле ала чы десенг, гьали масала Москвагъа барып, шо гюн тюшден сонг къайтарып геле буса да, сапаргъа чыгъа буса, муна шу ерде бир дагъы момент, къарагъыз, къучакъламагъа ярайгъаны англашылды. Англашылдымы? Сапар деп айта, шагьар Махачкъала, например, сапар тюгюл. Йыракъгъа гетеген сапар, вакътиси аз буса да, эртен гетип, ахшам геле буса да, шу адамны ахшам гёре бусанг да, сюннет бола. Не саялы сюннет бола бу ерде? Сапар чыгъаргъан саялы. Англашылды чы? Аллагьу Таала, Аллагь бизин юреклерибизге герти сююв салсын. Къучакълайгъан заманда сагъынып, герти кюйде къучакъламагъа. Герти кюйде бирев-биревге юреклерибиз авурмагъа. Аллагьу Таала, Аллагь бизге насип этсин биревге болгъан яшавунда яхшылыкъгъа сююнмеге, шону гюнлемей, шогъар дагъы да дуа этип, яхшы болсун деп дуа этегенлерден болмагъа. Сонг да сиз билесиз, ким бусурман къардашына дуа этсе, малайиклер айта дей: «Амин, сагъа да болсун шо кюйде», — деп. О саялы бу Рамазан ай дуаны айы деп айтдыкъ. Сен яшавда не затгъа бек къыйналамысан, Аллагьым, шу Багьавутдин къардашымны, бириси къардашымны башына гелип турагъан ойлары, къыйынлыкълары бар буса, сени ойларынг кёп буса, шу ойлары бар адамлагъа кёп дуа эт. Я Аллагь, шону башына къайгъыларын тайдыр деп. Аллагь сеникин де тайдыражакъ. Малайик айта чы, дуа эте сагъа. Гёрдюнгмю? О саялы уллу алимлер айтгъан: Аллагьгъа, валилени сёзю бар, Аллагьгъа дуа эт деген, бир де гюнагь этмеген санынг булан деген. Ойлашыгъыз, не затдыр? Бир де гюнагь этмеген саны бармы адам? Гюнагьгъа тюшмеген къайсыбыз барбыз? Бир де Аллагьгъа дуа эт, бир де гюнагь этмеген сан булан деген. Не сандыр о? Айтайым. Тюгюл. Къоллар булан да бола аз-маз. Первый урасан, аякълар булан юрюп къоясан яман ерге. Къулакъ булан тынглап къоясан, гёз булан къарап къоясан, тил булан сёйлеп къоясан. Не затдыр дагъы? Сени бусурман къардашынгны тили деген. О, ону булан сен гюнагь этмегенсен чи. О сагъа этеген дуасы. Англаймысан? Ону тили булан сен гюнагь этмегенсен чи. О, алайса, о этилеген дуа сагъа шунчакъы да берекети бар деп айта. Шу таза, гьали бир дервиш адамгъа, гьакъылы ёкъ адам бар буса да, дервиш адамгъа дуа этдирсенг де, гюнагь ёкъ. Гюнагь ёкъ. Англашылдымы? Гюнагь бир де этмеген сан деген заманда шо затгъа, шо Пайхаммарны гьадиси бар эди чи. Шо маънагъа гелтире шуну. О саялы биз дуагъа къошугъуз, унутма дуалар деп, шо айтыла туруп гелегени себеби, шо саялы нечакъы Аллагь ювукъ экенин де билебиз, эшитегенин де билебиз, оьзюбюз де дуа этебиз, тилеме де тилейбиз. Шолай. Гьали масала, къара, примерге, примерге. Уьйде бир машин бар. Шону мен де гьайдайман, атам да гьайдай, дюр чю. Бола, атам да уллу бола, мен де уллу. Сюйсем, любой вакъти мен гьайдап гетемен. Ихтияр берген атам магъа. Аллагь шолай бизге ихтияр берген. Оьзюгер дуа этмеге де ихтияр берген. Бириси пример бар чы, мен айтагъан. Атама айтаман: «Атам, барагъан еринг бармы? Машиндан барма сюемен», — дедим. Гюнагь зат этген болдум гьали шу ерде. Атама тилемеклигим. Бу ерде шону йимик эдеп болду бу, гьюрмат болду. Шу биз айтгъан гьадислеге гёре. Ихтияр бар, булай да бар, булай да бар. Тек Аллагьны ёлун, суннатын булгъалап, яртысын яшырып, яртысын гёрсетип, о динибизден тюгюл. Альгьамдулиллагь. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Гелген, олтургъан, ягьлангъан, сабурлукъ этген, шу баракатлы мажлисни баракатын артдырмагъа себеп болгъан. Сиз болмагъан бусагъыз, мен де болмас эдим янгыз. Мен болмагъан бусам, сиз де болмас эдигиз. О саялы барыбыз да бирев-биревге шапаатчыбыз, иншааллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.